Машалла. Бу вахиялар ахында насыл фикрлернен пайлаша білесіңіз? Біздің халқымыз еч қашан террорист болмаған и болмаған. Қачан-қачан үйде пысып отыражақымыз. Еркес аяққа тұрмақ керек, балларымызды қолап құлатламақ керек. Машалла. Сіз шында айтыңыз, сіз яшылықта мили әрекетте іштірак еттіңіз. Егет. Бір-екі сөздер бұлақында да айтыңыз. Балаларымызды елде қалдырып, бұтын митинглерде хақымызды, құқымызды талап етмек үшін 90-шы елден бері мили әрекетлерде әрекет етеміз іште. Машалла. Енді насыл фікірнен пайлаша білесіңіз, бүгінгі күнлерде бұ күнлеріні кетшерміз? Ебет, еркес бірлік болса, бір-бірімізді қолап қуатласақ, бұ күнлеріні кетшереміз, қызмет етсе, иншалла. Нелер көрмедік, нелер мен етекіміз. Аллах разы олсын сізден, чоқ сағылыңыз. Сағылыңыз. Қол тұтқаныңыз үшін чоқ сағылыңыз.